Tingwang ne, zaine Hera ne, anui zu ge, mau mak zing ze mâ kat ka, anui tew lu ze bam ra hang ziegene katenangbe, kaheguibe, luneibe bambe ziegene, Hera sam gene anui ze mâ leine ge gai tew kam maibe ze anui ne ngau lei. Anui hemeipum tew ze lungbe za, mau ze du lung gu lei, zaine tewchang lakbe du bam lei, ntui nrui makbe du bam lei. Kane ze luakat anui gu ringting tew ze lung bambe ringting ge, anui ringting ge, Hera du kahedaube mai, nai kat ka anui Hera du hedau lei ze ku lei, Hera ne rang za. Nai kat ka Hera benai anui mpau hedau lei ze ku lei. Anui gu ringting keduine ze pei dibe gu history ze, zaine anui gu ringting ge pat tibe leine, tew dibe leine ze nai kat ka, chipau leine ze chak lu ze, anui hangge nteu lu ze, na hangge tei di lei, kacheube sam ze anui Hera sam ne ngau lei. Anui New Year ge ngau, tat tibe fasting mai ge i sa dibe nangnui ning tau lau lei he. Ning tau mei. I rasam bam Ecclesiastes pau rapeu gu leisi 10 gu, tese sekui 10 gene rang ai dibe ze. Hai nang ngai se lau, rang ai dibe ze. I du ngai ma bam ra de lei. Anui mi ta mi de cham cham ze chî dai kam gu lei, nchua mai pat te zai. Aige, hungkui supeu ne hungkui ge kekeu gu lei, rang lei. Zaine kereitew ra gupeu zene heneu ne pechu sau gu lei, zeu lei. Zai ntu kakelebepeu, ntu tâtewpeu ne ntu gene hezam gu lei, zeu lei. Zaine ching tâtew ze ching kansaubepeu, zai ching kuibepeu zene, ching kuibe ta gene ching kansaube ta gene hezam gu lei, zeu lei. Kechîngme ne sa bambe anui sa toi dibe ze anui chi lau lei. Hemi kanra kau du â hemi ne ru lei, hemi ne ru si kau dei, ching ne rang lei. Zaine hedui ge, bam kangki gu ne hedui ge ga, kahereube ngau lei. Chingkeu gu ne chingbang ne kekeu lei, chim ze, kechîngme ne sa kanzi de lei. Ziegene, namai pa ne, pa ne tewbe chigene, challenge bam ze anui ringting a lung gu lei. I rei ze pastor hangkat tew ze a gu ringting ge, pastor hangkat tew gu challenge a bam ze lung gu lei. Deacon hangkat tewme ne deacon hangkat tew gu challenge a bam ze lung gu lei. Zaine, anui keneime puipeu hangkat chang ze keneime puipeu hangkat tew gu challenge a bam gu lei. Anui dage opposition ga ze lungbe kau mi lu ga lei. Mibe peu beggar changbe pa dage challenge bam ze lung kau lei. Tewlak salak peu lei ze pe dage challenge bam ze lung kau lei. Cheu bam ze anui misi tew dau ze, misi tew dau bui ze tew lu ze tat ze bamme ndai tewbe ze anui chut ge anui challenge ga ze lung ra lau. Challenge anui ringting ge pela ne anui ze, anui rantew nchi ra hang ziegene. Tew mi bi, tew kansiapeu gum. Sa mi bi, sa nsia gum. Zai lung mi bi, lung kansia gum. Challenge bam ze lung gu lei. Chize anui chî ntu lu ze, anui lung lei mak zai na. Anui Christian tewbe, Hera tâtewbe, kenei ge tâtewbe ze, tewtui lak ze, tewchang lak ze ta ra du chang gu lei. Ziegene kedei peireige, debate, mpuimi ram ne bam gum ze, mpeumi ne mpuimi ne bam gum ze, hangkat ne pau de yi lei, hangkat ne pau de sia lei, cheu lei. Na hangge yi ze hangsame hangge opposition bam di gu lei. Ziegene, anui ringting ge, pa ne, pa ne tewbe chigene hezam mâ pung lei, cheu ku lei. Pa ne, pa ne tewbe ta gene hezam mâ pung lei, cheu ku lei. Ziegene, anui haimena nting ze, pa ne, pa ne tewbe chige tewmi tew ra hangge tew ku lei kacheube rang ai de lei, namai aige rasam ne, prepare to sow. Namai anui tingkum kachibe tatchu dai rabe tingkum aize. Eu lei, danai Assam ram ge, hewangbe ram ge, tat ra hang, tatpat mai, 22 mai journey tatpat pe ge, helu bi huak, bi huak kai la lei, helu bi dai kam la da, mâ te mak ge heni kai chu dai da. Penui ze Christmas tew mak suagene helu ze dim kam, herai pe kam, pe lu bam hang bi huak, bi huak kai lu la lei. Ready to ka, helu ta tewchu ra hangge ready, miramme mâ tewchu dai lei, ki ngeu tei lu ze tewchu dai lei, penui gu kene tei lu ze tewchu dai de lei. Ling ra hangge ready, helei lei ze, nzikum ne namai kum ling dai rabe ready kai la lei. Kebeipui lei ze ready kai la da, helei lu pa kai lu la da. Zaine, hemeu lei ze, hecheu helei lu pa kai lu la da. Zaine, helei zat leine ze pa ne, pa ne tei neibe ze, helei hangge preserve tew lu ze la lei. Kadaibe keu a lingchu de lei. Kedei peirei gu tew ze. Zaine, heli kahedeme lei ze, mâ kat ka ready. tewchu dai ra hangge ready la de lei. Zai ne service tewme lei ze mâ kat ka ready. Kedai lu ze la lau de lei. Chibe leine ze kedei peirei hang lei. Kedei peirei si hang lei. Kane aige rang aibe za, kedei peirei gu tew ra, sak ra, ’nggeu ze lung ra, temi ze lung rabe gu hangge makbe. Herui si hangge, Hera sam gene, anui hangge ketei lei. Hechuage ning gu helei ling lau, zai hegî ge du ning ba saukeu gai se lau, zeu lei. Namai anui pa ne, pa ne decision lui dibe ze tingkum karchibe pat pe mai ge. Decision pe dage sap kai dibe. I namai kum a aipau tâtew de lei. Kelunbe tâtew de lei, ze sap kai di mei. Namai kum a peipatbe tingkum tew de lei, ze sap kai di mei. Namai a, namai kum tingkum a, ka'nggiabe, ne kie ze tâtewbe tingkum tew lei ze sap kai di mei. Hera samkiabe tingkum tew lei cheu mei. Zai ne Hera hangge ngambe riage tatpatbe tingkum tew lei cheu mei. Zai Hera hangge I ketip ze, hereu ze, ging ze, namai a, I sa nei du sa ta da, tat nei bam du tat ta da, tew neibe du tew ta da, namai kum a, I Hera hang ziegene ging ze ketip ze lung de lei. Mipui gum, mipui gum ze lung de lei. Cheu ze, sap kai ze bam mei. Pa ne, pa ne sap kaibe cham ze la lau lei. Aibe leine ze nang tingchu ge chipau helei ling ra hangge tatpat kai lu ze, nang lu ’mpui tatpat kai dibe ze, zai nang gu helei tew tew ze ling ra hangge kaipat kai dibe ze, hegî kechangbe nang ba saukeu se lau lei. ’Nruk bam lau seu lei, ling bam lau seu lei. Kepeu di zai kepeu ’nsau bam lau seu lei. Anui namai January keu ge decision lui di ze, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. December changbe tingkum tat luibe changbe, tew lu de ni kacheube puipeu tew ra hang ziegene, gingbe, kakesutbe, hereu liebe bam lu ze, aize tew kai ra hangge, Hera ne anui zu lu dei kau lei. Hegî za December hangge lui ke lei, sam dage kedei peirei gu tachak tew ze. Namai tingchu za January hangge chak kai ke lei. Hangge sama, tingchu tatpat ti rei lu ze, hegî kechangbe tew ti mak ze tingchie tew lei sui di, tingrui chi lei sui di, tingkai gui chi lei sui di, mikia tew lei sui di, lei la ke lei mengeu hang chang la ke sui di, bensongga, helu tâtewbe ge lei ze bam gu lei. Lu tâtewpeu rasam gene aige anui hangge ketei kau de lei. Ne anui ringting namai, nang gu ringting ibe kai lu ge, tingkum tat ti wang dai rabe ze, keda lu ze tat lau ze ku lei. Hereu de lei ze sau neibe bam ge sui mak ra. Hereu de lei ze nang ne tew neibe ’mpui ge pei ze tat mi tat dai mak ra hang ziegene, ling ra hangge tatpat kai dibe helei cheu ze pung lu ze, hegî kechangbe nang ba ze saukeu mak ze, nang keleibe ze pie mak ze, kahereube ze pie mak ze tat tui ye lau ze kau lei. Pelamane, ’ndaibe ze sapat ra mei, aize mei nune uize mei nang chî mak da ze, seu lei ni. Anui ringting ge, namai a hang tew ze I sa dezaine, a ringting ze, namai I aige rasam sa ze la lei. Zaine a ringting ge I pastor hangkat tew la lei. Kagene I pastor tew ze tat ze bambe ringting ze December changbe tew mei tew mak mei I chî mak lei. Uiria changbe tew mei, airia changbe tew mei kacheube chî mak lei. Hera runne kau chi de. Zaine I herasam sa dau bui bam ze, sa dau lak ti ze bam lei mi chî mak lei. Anui gu ringting ze. Ui kechangbe tew mei, ai kechangbe tew mei, chî mak lei. Blind, mikcheme gum ze tat bam kau lei. Ya, kenu ne I bam rei ne, mi mang gum lei lui, zeu ra ringting lei, anui ringting a, herasam ne chi ze tei da kau lei. Chai kezei mak lei, kacheube ringting lei, anui ringting a. Hereu kezei mak lei, kacheube ringting lei. Papum sia kezei mak lei, kacheube ringting ge anui lung kau lei lui. Kane, sia zei mak sia lei, chai zei mak chai lei, anui ringting ge tewdau lak mak ze tewdau lak ti ta lei. Anui gu ringting pehî keduine ze peibe ringting aize, na hangge tâtew ra hang tâtew ki ze, Hera gu hangwang ketei hangge tâtew ra hang peibe ringting aize. Zaine Hera gu sam gospel tei lu ze, gospel gu rachi ramme ling ze tat ra hangge peibe ringting aize. Rasam ne rang ze, ui ria changbe nang tew chang mei chî mak lei, ai ria changbe tew mei chî mak lei. Nang ngeu saptuime saptui makbe ria nang chî mak daze, nang ne ngam ria ge tew tat bam lau ze, herasam ne mi hangge kacheu lei se. Nang ne ngam ria tew lau. Nang ne tewbe ta ze tewchun tew lau. Nang ne tewbe ta ze Hera du hing ze tew lau. Nang ne tewbe ta ze business bam lau, ki lu ta tew bei lau, mistri bei lau, service bei lau, Hera tâtewbe bei lau, lesi kak teime bei lau, pa ne tewbe chige Hera du hing lu ze tewchun tew lau. Lesi kak keteipui, lesi kak keteipeu. Nang ne Hera du kellum ze, Hera du nnum ze, mission tâtew ze, lesi kia ze tewbe chi ze na, chipau hetua lei ze la lei. Ya lesi kak ketei rei da ze mission tâtew nang la lei no, Hera chi excuse pei mak lei. Lesi kiapuipeu ne mission tâ kiki tew ra bam gu lei. Lesi kiabe puipeu ne, competitive exam me kaibe puipeume ne hetua ngau ra lei, misongga pampui bam ku lei nui. Hera tâtew ze, kellum ze tat ze bambe puipeu runne mak lei. Ziegene, herasam ne ni hangge rang ai ze, zai ne, kena insam ra ku mei, nang chî mak lei, ze lei lei. Anui gu ringting ze, tingkum tatbe benai a, anui gu ringting tat samrap ze tat tui leu mei. January, February, March hangbe ge, January ge apum i gu gum ze, tat sam hang dei leu gu mei. December chambe apum ara i tuk leu gu mei. Zane aranchi tuk leu gu mei. Zane asui i tuk leu gu mei. Zai kelunbe de, January bam gum ze December chambe kelunbe tâ bam tuk ku leu mei. Samrap ku mei, sam mak ku mei nang chî mak da ze. Leikeu mak ze tâtew tat bam ra hangge sap kai lu lau se ze. Herasam ne ni hangge rang ai ku lei. Masam ibe seu mai a, lun tuâ na. Masam sia seu mai a, lun dai lak ta, acheu mak ra. Kena insamrap hang ra hang ziegene. Anui nsamrap ze i rabe chî makbe ziegene. Anui ringting kedeipeirei ge tat ze bambe pehî nai, kedeipeirei ge tat ze bambe tingkum nai. Anui gu ringting tat hang kansam ze, insam mei, insam mak ku mei chî makbe ziegene. Nang tewdau buibe lua tew mi ze tew nran ze tew lau ze herasam ne ni hangge rang lei. Zene tingkum pî bam gene chu ze tingkum keluaibe changbe anui ranchi ze. Kelunbe ge anui ranchi tut ra. Kanggiabe ge anui ranchi tut ra. Zane tâibe tewbe ge anui ranchi tut ra. Zane kehung kanggiabe ge anui ranchi tut ra. Hera hangge peipatbe ge anui ranchi tut ra. Kedeipeirei gu climate tu pie lu ze anui ran. Tew ze tat gu ku lei a, tingkai ne gui tat lu lei nang su. Herasam du pie lu ze tat gu mak lei ze na. Hangkatpui ne nang su pung lu, hangkatpui samsa ne tat ti gu lei. Hangkatpui gu samsa ne nang tingkai gui keliak tat tu lei. Gospel gene rimna tat tu lei. Hera gu gospel de ling dai ra mak lei. Kedeipeirei gu rachi ramme ling gu lei. Galatia ge rang lei, Galatia 6 gu 7, 8 ge rang lei. Whatever we sow, that will he reap. Heu lei ni. Nang ne ling gaibe lei ze, ling gaibe chai su ze nang gat tai gu lei, rasam ne rang gu lei. Zai na, nang lun lakbe rachi ling gai lei ze, lun lakbe nang gat tai gu lei. Zai ziemmena ne tewchatbe rachi ling gai lei, nang tewchatbe rachi gat tai gu lei, ze ku lei. Zai ne miramme ze sa ze tiak kaibe rachi ling gai lei, sa ze tiakbe rachi nang gat tai gu lei, ze ku lei. Zai miramme ze tew kahereube rachi ling gai lei ze na, miramme ze tew kahereube rachi ze nang nai kat mak te na kat ka gat dai gu lei. Herasam ne chize promise kau lei. Chi Hera ne pei de ra kau, ziemmena ne pei rui ra kau. Dadege whatever you sow, aige, that shall he reap. Za anui nemai, tewdibe nchua mai dezaine, paî mak chîng rabe kau Hera gu record ta. Anui a sai lu ze ngai sing, tew lu ze ngai sing, Satan ne tat kai lu ze kam dai kam lak. Zaine, tew heba tene tat kai lu ze kam dai kam lak. Herasam ne hela pe lu sa tat ti. Herasam ne hela pe lu tew tat ti. Herasam ne hela pe lu lung tat ti. Herasam ne hela pe lu, anui kedeipeirei gu pie lu ze lung tat ti kacheube ze. Herasam ge bam ta dibe, herasam ge bam ta dibe ringting tew mak ra hang, Hera ne anui su kehung zene, anui zu, chize rang lei. Kenu ge getuabe leisi 126 gu 5 ne 6 ka rang aibe ze. Hemikdui gene lingme leine za hesuiyi ze, ’ngkiak ze, peize ge lau ze rang lei. Anui Hera sam lei gum ze tat ze tew rabe ze, nui tut rabe mak lei. Hapoi tat rabe kau lei. Hera tâtewbe ze hapoi ze tew ra kau lei. Sa lei de du sa dau lak. Gekang lei de du gekang dau lak. Tewrui lei de du tewrui dau lak. Kacheube ringting ge lung kau lei. Anui a chi ze lung chang mak lei. Namai African country ge pie ni Christians me ramme, Hera kellum bai ze bamme, Hera tew bai bamme, Hera kellum bai bamme, Hera lu tew bai bamme, Bible kiam bai bamme, Maldives kedei ramme ge pie ni lau. Chi ma chi pai mai ge kau se, pe kidung du pi lu, ran lu, beu ze lak ze, tewchatbe changbe pat lei. Heguang dang lei, gimi ne kap ze lei, ki ne rei ze lei, penui du ge. Hapoi ze Christian tew gu lei, miram ne tew ze. Kane anui a, anui ze overdose. Hapoi ze tewme dui, ria anui a Christian tew chang mak lei. Temi chai ze tewbe ge, dau lak lui sui. Tew temibe du ngau dau lak. Hangkeu ne Hera tâtewbe ge tew temi chai pui du lei. Tew temi chai pui du lei, anui a ngau dau lak kau, anui meu kau. Kane miramme kedei ga, tewchat ra ne rung, desa ra ne rung, nim ra ne rung, kebang kie tai ra ne rung ze Christian tew lu sang ga la lei mui. Anui a hap ze tewbe hi ga lei Christian tewbe ze. Hera sam ge hap ze, helei ling lume, nui ze kiak ze gebe gu lei kacheube ze. Anui hap ze ndai lu ge, anui Christian tew ze, hap ze Hera du chî makme hangge, hap ze tew lak sang lakme hangge, hap ze kehung kanggiame hangge, hap ze Hera tâtewme hangge, hap ze Hera gu ministry hangge, hap ze Hera gu heguang kedei hangge, hap ze Hera kiangna hangge, anui Hera peipat ze, anui mikdui keu ze, anui kellum ze tewbe chui, anui peria se ni ke lei. Penui mikdui keu ze helei lingme kacheube le chi ze de lei. Kane chibe leine ze ngkiak ze ge lei lei ze lei. Proverb 22 ga rang ai, 8 ga rang ai ze. Anui tingsi, tingsi gi ze hereu ze tâtew ra, tâtew lume. Tingsi, tingsi heu ze kedei peirei gu tingsi, tingsi lei lau lau da. Du kedei peirei gu makbe. Herui gu tingsi, tingsi, lilakbe, ginglakbe. Tai ze ge mei wang bam le du, tew lume. Zai ne teinei dun ze, mi teinei dun ze, mi Hera teinei dun ze, Hera gu heguang kedei hang ziene, peituan dibe. Mina ne za zun mipuipeu ne peituan dibe. Mipuipeu ne za dun ze miname ne Hera hang ziene peituan dibe. Pe sime ne za dun pe kiname ne peituan dibe. Hera hang ziegene. Za le se du, Hera hangge di ntew lei ze peituan dibe. Nta ra mak lei. Tewmei dun ze, mi ta mengeu ge ngkumai nei dun ze Hera mei. Hera hangge mengeu tatpat kai dibe. Mi ta mideu tatpat kai dibe ze. Hap ze tatpat kai ku lei si ze. Nza bamme du, I kanza, a hangge kanza sune, Hera hangge I kanzabe I lei ze peipat kai dibe, tewpat kai dibe ze. Hera sigene nang tew leine ze, nta ra mak lei. Ai ram lei. Zai ne, kedei peirei ge anui tâtew gaibe leine ze dibe, cheibe, ngaube, ngau makbe. Hera ne chi ze, ne keka Hera ram wangbe mai ge, anui hangge, hetu hangge, hingnam hangge chak kai lu ze, nzi gai dai gu lei, kacheube Hera sam ne anui ngau lei. Anui helei tat ze ling dezaine, helei lingbe peu rasam anui ne ngau lei. Luk 8 gu 15 gene kat peu dezai ngau. Seed sown in good soil. Helei lingbe peu zene, kedei peu sun lu ze kedei ibe ge pe gu helei ra si gat tew ra hangge ling lei. Kane helei lingbe katelambe peu zene ketha dau, nruk bam dau gu lei, ling dau gu lei. Aine helei kanruk luge, hetu zeu kekeube la lei, zaine ntu sing ge kekeube la lei, zaine mpuimai kekeube la lei, kedei i kadesangbe teleu bam kekeube la lei ze lei. Namai, nang helei ling ze tat ze bam ze, Hera hangge tâtew ze bam ze, Hera hangge peipat ze tâtew ze bam ze, Fadau, ngau yibe hangge ’nruk zat tew ze bam mei. Kane, kedei kesang pi lu ze, peipatbe tâtew zun naibe, kakellumbe tâtew zun naibe, ka'nggiabe tâtew zun naibe ze, aige ling ai rabe bam de lei kacheube pi lu ze tew me. Perasi ge tew lei ze ku lei. Kedei yibe ge, anui helei ’nruk kaibe puipeu chang ra. Anui nemai kum tingkum zan ting ze anui Hera tâtewbe ge, tewkamibe tingkum tew ra. Zaine anui Hera hangge kakellumbe ge, Hera hangge anui zie tatpatbe ge, anui heura peipatbe ge, helei yibe sui singbe ge kedei peirei ngau yi rabe hangge makbe. Kane ngau makbe ge ’mbaibe ze ngaube ge peize, pa bangpat ze ngaube ge perasi ka'nchibe chang ra. Helei rasi ling ze, ’ndaigum ze ling lau seube ze, ngau makbe ge ’mpum mai lei. Ngaube ge ling aibe za, tahau ne du, zane temau ne du, kele ne du, kaunrui ne du, kuaitew tuan ta lei. Kane ngau makbe ge, ’nsau gu lu ze ’mpum zun naibe kau za, pelingsing ne tewbe kau za. Chia pe bang puakpat ku lei. Zai chipau bang puakpatbe za perasi ka'nchi lei. Perasi ’nchipatbe luage, ling aibe peu, puipeu ze pe suiyi lei. Pe suiyibe la lei. Peize nang gu tâtew ze hekaunrui ne ne. Kedei peirei le cheube he. Anui gu president pe ne Satan lei. A ba hezembia ne tewbe ze, Matthew ge ram ze pa ne quote tew kau. Hezembia ne tewbe ze pei hekumbia chi se lau. I ne ning hangge aipau ze tewbe ze, pei nang kang lu sa sa se lau nui. Hera chi lei. Pa ne aize sa lu ze tew lau, tew lau, tew lau lei. Pa nai a lu peu runne chi kau. I nai a pe runne chi kau. Kane number one, pa ne sa za Hera chi lei. I ne tewbe ze, kedeime ne suage expose rabe mak lei, ram lei. Aine explanation tew dai dezaine, kedeime suage azangpeu ne hangge pei lei, azangpeu ne ai hang pei lei dezaine, kedeime gu explanation wang dai dezaine, negative explanation pat dau bui kau. Pa hungme ziegene de cheu ra mei, pe kiduîme ziegene cheu ra mei, pe sikinabe ziegene cheu ra mei, zaine azang du mâ tewsua lei ra mei, kacheube ge explanation wang dai de chize, kaunrui ne ne pau tat di ne kat te, mi gu reputation ne. Heube suana Hera ne ngau mak ge nang tew dibe ze chî lube ze pe mi hung de lei ze, pa ne rang kam zie lei. Kedei yibe ge ling aibe puipeu chang ra hangge, namai kum tingkum anui rakha ze tat gu ke lei, kacheube ze rang ai de lei. Galatia 6 gu 9 ge rang ai lei, Do not give up in doing good work. Lei. Tâ yibe tewbe ge, tâ kanzeibe tewbe ge, leikeu saukeu mak ze ’nren ze, tew tew, kaime bau tew ra hangge tew lau, rasam ne rang ai lei. Tâ yibe tewbe, Hera hangge tâtewbe ge, kehungbe tâtewbe ge, ka'nggiabe tâtewbe ge, gospel luigum ze tâtewbe ge, leikeu lakkeu mak ze tewtat bam lau, rang lei. Kêdabe pie mak ze Hera sam du pie ra, kêdabe pie mak ze Hera du pie ra, I kedeime du pie lu tâtew lei a, raki du wai la lei. Kedeime du pie lu ze, kedeime samking lu ze tâtew lei a, Hera sam du sa, idea ga lei, ningching du ga lei, ranchi du ga lei, interest du ga lei, ram kau tew mak ge, pechuai pat mak kau. Heleu tew ra du misie chai. Hera sam sa ra du misie chai seu lei de peirei gu, tingkai du pie lu ze Hera tâtew lei a. Kane Paul ne rang ze Hera du pie lu ze tâtewbe ziegene, pa tew ngam lei. Hera du pie lu ze tâtewbe ziegene pe guang dang tang ngam lei. Pe pum sacrifice tew ngam lei. Kenime hang 12 ruge hangkat runne lei. Kedei peirei gu ’nra tew ze ’nra lu ze chai ze John runne lei. Kêdabe leine za hengeu ne rei che mei, kie ne bi che mei, ’nchi kedat lu ze penui du ’nchui che mei. Heling tew lu ze penui du ge heling gene tew che mei, kacheu kau ne lei penui si ze chai keube kau ne lei penui hang 11me ze. Kau tewbe ziegene, kedei peirei gu tingkai du pie lu Hera tâtew kau mak lei. Gospel, Hera gu promise ramme pie lu ze, Hera gu samria ’nde ze mei bambe ramme pie lu ze, Hera tâtew bi dadege, kechaibe changbe penui si ze. Achu a gia ngam mak ze gia sung lau, Peter kia bau na seu gu. Ya chai gu lei, chai rabe lu changbe seu gu. Chize Hera sam gu tingkai du pie lu ze, tatme bau de lei. Jacob leisi, 3 gu 18 ka rang lei. Peacemaker who sow peace shall reap righteousness lei. Hegei katenaibe gu helei si tei lu ze, helei ling tat ze, hegei katenaibe tesie yibe gu helei si ling tatme bau za, Hera gu tesie tatbe gu rasi. Hegei kapnaibe lingtatbe gu rachi, kesibe lingtatbe gu rachi ze penui gat gu lei, rang lei sui. Aize herasam de lei. Kenu rang ai dibe ze, Galatia 6 ge rang ai dibe ze. Zaine chuna aige, James num 3 ge rang ai. Hegei kapnaibe rachi, kehungbe kanggiabe rachi, keyibe rachi lingtatbe za, chipau rachi ze gat gu lei, rang kau lei. Pa yibe tewme hangge Hera gu promise la lei. Nang gat dai gu lei ne kat ka. Ri bam le bui, zi bam le bui lei. Nang I gat dai gu lei, ze rang lei. Samrekum leisi Proverb 22 gu 8 ge rang lei, "Those who plant injustice will harvest disaster." Lei. Nchi makbe, i makbe, kesi tat makbe gu rachi, kahebabe gu rachi lingtatbe kau za, peduang gabe kahereube rachi gat gu lei, rang lei, rasam ne rang kau lei. Mi duang gabe, ehe, kacheube. I kenu seu mak te lei ra gu, kacheube. Disaster, kacheube. Hetei wang ze, mak kaine, hedui di wang ze, teriam. Pui riam, ehe, kenu aige ki tew mak te lei ra gu, kacheube, misongga la lei. Acheu lei ze, Proverb gene rang kau lei. Ziegene anui, i makbe rachi, nzei makbe rachi, mi hang runne gibe rachi, mi ra hang hangge i makbe rachi za, anui ling kie mak ra hang, amai kum tingkum ze, tew ra de lei, kacheube rehi ane lei. Ziegene, na dezaine anui disaster, anui ringting, anui tungga ze, heli du, ehe, leuse du, wang dai lakbe, ehe, ze i dai lakbe. Peize chipau gu rachi nchi dai mak ra hang ziegene, gat dai mak ra hang ziegene, tat tau mak ra hang ziegene, herasam gene anui zu kacheu ai de lei. Zaine, those who plant trouble and cultivate evil, lei. Chaugume, kesiabe kahereube rachi ling aibe kau za, kesiabe rachi gat dai gu lei. Ze, herasam gene rang ai de lei. Ziegene namai, kum tingkum aize, chuna ne anui tatchu gu de lei. Keda lu ze tat gu ke lei, prepare to sow, ling ra hangge keda lu ze tatchu ke lei. Nekau rachi nang namai kum tingkum ling ai ra mei. Tesibe rachi ling ai ra mei. Kehung kanggiabe rachi ling ai ra mei. Hangkat ne hangkat chu nguai sibe gu rachi ling ai ra mei. Zaine, nang benai, nang kinai a hangkat kakge ibe rachi ling ai ra mei. Rai nang kangpui nai nang kangpeu kakge ibe rachi ling ai ra mei. Kehungbe, kelunbe rachi ling ai ra mei. Kakellumbe rachi ling ai ra mei. Rasam paube rachi ling ai ra mei. Rahangge peipatbe rachi ling ai ra mei. Anui nemai a tat gu ku lei. Prepare to sow. Anui lingkeu ra hangge keda ze nchua mai a tat gu ke lei. Zaine prepare to reap. Lingmube chang dezaine anui ibe gat ra hangge anui keda ze tat gu ke lei. Rasam ne rang lei, ibe lingbe kau za ibe gat dai gu lei. Ane kesiabe ling a di lei za, kesiabe ne kat makchai ne kat ka ri zai, zi zai, gat dai gu lei, ze herasam ne rang lei. Daze nemai kum tingkum aize anui hangge regret tewbe tingkum tew mak ra. Nzikum ge regret tewbe i la lei. I kellum rabe bam ge kellum chang makbe. Kellum tat rabe bam ge kellum tat chang makbe misongga. I ne kaningbe sone nkeu dibe. Zai la Hera kaningbe wi chang mak de lei kacheube i a runne achu lun lei, achu accept tew lei. I ziemmena ntui nrui makpeu ne, helungwang chang mak, pian makbe, tâ tew chang makbe bam di zai na, Hera bam mei ne sibe peu lungsui a, i tew pian ra mak ke heu kacheube a runne achu lun de lei. I tew nsang mak lei. Ziemmena hangge pampi tew chang mak zai na, Hera hangge mâ du point ga lei hangge. Kacheu ze i regret tewbe tingkum tew lei nzikum a. I regret tew lei. Nangnui chi mak kane, i tew za kakellumbe chige regret tew lei. Failure. I tew za exam ge fail tewpeu gum ku lei. A gu ministry ge, i tew ze. Kagene, i tew lei kacheube ze tew chang lu makbe ze, regret tewbe ze i de lei. Ziegene anui gu ringting ge pei ze regret tew mak ra. I aize tew ra ningbe gene tew si lu de lei. Peipat ra kaningbe gene aipau ze peipat kai si lu de lei. Zaine tatpat ra kaningbe gene i airia changme tat si lu de lei. Tat sibe, tew sibe, tingkum tew ra hangge tew gu ke lei. David ne rang lei. Hera gu gat anui le ndau pi ni ke lei. Hera ibe tak ze anui lei ze ndau zat kai ni ke lei. Pedeu ai da ni ke lei, Hera du lei ze. I benai kerei ze rehi e lei. Ziegene, peize Hera ne, ram rakiangna ge, tâ ibe tewbe ge, helei ibe lingbe ge, herui gu rasi ibe lingbe, Hera gu heguang kedei hangge le, tâtewbe ge, helei ra si ki ze, ling aibe puipeu tew ra hangge tew ke lei, kacheube, ambia gene rezie lei, anui tingkum tat chu rabe ziegene, kelum mai lei.